Ce petit bonbon acidulé à côté de moi, c'est la Suzuki Swift Sport, édition 2018. Cette petite bombinette n'entre pas en concurrence avec les Clio RS, 208 GTI, Polo GTI, etc. etc. D'abord parce qu'elle est plus petite, elle fait moins de 3,90 m de long alors que les autres sont aux alentours de 4 mètres. Et ensuite, surtout, parce qu'elle n'a pas la même puissance, alors que les autres sont aux alentours de 200 chevaux, celle-ci fait 140 chevaux, tirée d'un 1,4 litre turbo. Alors c'est le grand changement par rapport à la Swift Sport de génération précédente, puisqu'avant on avait un 1,6 litre atmosphérique de 136 chevaux. Cette Swift Sport édition 2018 n'existe qu'en 5 portes, mais elle garde son petit côté coupé grâce aux poignées qui sont cachés dans le montant, comme toutes les autres Swift. Cette version sportive se reconnaît essentiellement de l'arrière avec un petit béquet et la double sortie d'échappement dans un diffuseur façon carbone, s'il vous plaît. À l'intérieur, les différences avec les Swift normales viennent des sièges plus enveloppants et des décorations rouges sur la planche de bord, la console ou les contreportes. Le contour à fond rouge est également spécifique. Les plastiques sont tous durs, mais la présentation reste convenable pour la catégorie et de toute façon, cette Swift Sport n'a aucune prétention luxueuse, même si son équipement de série est très complet pour le segment, notamment en aide à la conduite. À l'arrière, l'habitabilité est surprenante vu l'encombrement et deux adultes peuvent prendre place confortablement avec de l'espace aussi bien pour leurs jambes que pour leur tête. Le coffre est inférieur à la moyenne de la catégorie mais reste correct en frôlant les 300 décimètres cubes. L'intérêt de cette Swift Sport, c'est 140 chevaux pour moins d'une tonne. Donc on n'est pas dans la catégorie des très sportives, mais on a de l'agrément de conduite, on a des performances mesurées à moins de 29 secondes pour le 1000 mètres départ arrêté. C'est sympa. Par rapport à l'ancienne Swift Sport, on a beaucoup plus de couples disponibles beaucoup plus tôt. Et le fait est qu'on a des reprises qui sont excellentes. Alors c'est bien à la fois pour le chrono, mais aussi pour l'agrément au quotidien. Le faible poids, ça a aussi un intérêt côté châssis. On a une voiture qui est un petit peu ferme à basse vitesse, mais qui devient plus souple, plus polyvalente sur route. On prend un petit peu de roulis, mais pas trop. Le faible poids induit peu d'inertie, donc une très bonne agilité. Le train avant n'est pas super mordant, il n'est pas super efficace, mais ça suffit parce qu'il n'a pas beaucoup de masse à faire tourner. Et l'arrière, lui, est très mobile, avec un empattement court. Bref, on est tout à fait dans une petite bombinette très sympa à conduire et qui n'a pas le melon. Vraiment, de ce côté-là, c'est tout à fait réussi. Du côté des consommations, cette Swiss Sport engendre presque étonnamment un malus écologique, heureusement limité à 75 euros. Nos mesures placent cette bombinette au même niveau qu'une Fiesta EcoBoost 140, alors que la Suzuki affiche des performances nettement meilleures, avec 2 secondes de moins pour le 0 à 100. Autre atout et non des moindres, un positionnement prix assez doux. La Swiss Sport se vend à 20 700 euros avec un équipement très complet pour la catégorie, pas si cher pour une petite bombinette très sympa à conduire, là où toutes les sportives pur jus débutent au minimum à 3 000 euros de plus.